Na świat w lubińskim zoo przyszła długo zapowiadana i oczekiwana maleńka klacz kuca szetlandzkiego. Urodziła się dokładnie w czwartek 30 marca. W tej chwili razem z mamą przebywa w zagrodzie przy budynku inwentarskim i wychodzą już na spacery. O tym, jakie imię dostanie maleństwo, zdecydują mieszkańcy Lubina poprzez głosowanie na Facebooku. W tym wypadku jednak nie będzie pełnej swobody przy wyborze imienia. W przypadku kuców obowiązuje bowiem zasada, że imię maleństwa zaczyna się na tę samą literę, co imię matki. W tym przypadku będzie to litera L od Lidy, czyli matki malutkiej, ale rozbrykanej klaczy. Sezon narodzin w ogrodzie zoologicznym w Lubinie trwa. Na świat kilka dni temu przyszła także przeurocza koza karłowata. W zagrodzie zwierząt gospodarskich pojawił się nowy maluch, koza karłowata. W tej chwili właśnie dziś wyszła na pierwszy spacer. Kozia, mama koza karłowata, doświadczona od kilku lat już rodzi młode w lubińskim zoo i tym razem poradziła sobie doskonale. Obydwie dziewczyny czują świetnie. Niebawem rozpoczną się także wyklucia w wolierach ptaków. Pracownicy ogrodu zoologicznego apelują o niedokarmianie zwierząt.